Hello everyone, aji bi sob manu logote Isor morom laga salam janai di ase, aro apni khan logote aro bi moi la video, jua kali tu moi eku bi bana nai, hoile bi aji aro bi ekta mon dukh hua karne moi aji etu video ani ase. Morom para sob manu para skip na kuri kena sai dibi koina apni khan logote request kuri ase. Kile mane ami khan etu ini 3 hapta nishina na 3 weeks nishina, etia tu ami khan etu 14 years etu minor bacha ke rape kura karne iman charcha kuri kena ami khan etu nimite hi ami khan sob manu awaz uthai kena aro ami khan sob mon dukh kuri kena aishe. Hoile bi aji tu hoile moi ki kobole mon ase koile, ami khan etu majot te etia jua kali porsong aro bi enika Old Showuba te 7 years bacha ke rape kura laga na, etu ami khan hunishe. Aro hoi, kun para rape kurishe, etu accused tai bi thurishe koishe. Aro alag jaga te bi etu 16 years ke rape kuri kena pregnant kuri dishe. Etu bi 7 years ke rape kura tu hoile Assam te bolai kena thaka tate thurishe koishe. Aro alag manu aro bi non-local logote etu 16 years minor bacha ke etu bi rape kuri kena aro etu tu pregnant kuri dishe koa. Etu manu bi aro bi Dimapur para thurishe, eneka tu hunishe. Hoile bi ami mon dukh ekta tu hoile, ami khan etu 14 years laga bacha nimite tu ami khan sob awaz uthaishe, sob manu para awaz uthaishe de. Aro YouTubers khan hoile bi sob manu mon dukh kuri kena etu nimite tu koishe. Hoile bi etu 7 years old laga bacha aro tai ke rape kura aro 16 years logote pregnant kuri dia etu rape kura, etu khan nimite tu kun para bi awaz notha nishina ase. Etu karne hoi, kunuba para YouTube te etu nimite bi koi ase, etu karne bi koi ase. Ami khan sob manu khara kuribo koile Naga manu tu Naga manu sob manu nimite khara kuribo lage na. To ki bhabna kuri kena etu nimite tu awaz na uthai kena ini silent hoi jaise, ekdam silent. Ek muk dui muk ini ami khan etu news te hi hunishe de, aro ami khan etu civil society khan nohoile bi ini NGOs khan enika hoi thurishe tu hunishe, hoile bi tai khan tinjun charjun ke bi thura piche te bi ami khan tu iman awaz uthai ase na, thik saza dibo lage, nohoile jail bi enika dibo lage, life jail dibo lage, nohoile 40, 50 years dibo lage, nohoile morai dile hang kurile hi bhal ase. Kishim kishim ami khan bishi koi ase. Hoile bi 7 years old na, 7 plus 7 hoile 14 ase to. To 14 years ke tu ami khan iman support kuri ase. Aro 7 years choto bacha ase ulta. Etu eku bi najana bacha. Etu logote rape kura tu kun bi awaz na uthai kena na. Kanun para ki kuribo lage, etu hi rukhi kena, etu hi huni kena, ini charibo na kinika? Aro etu bi nijor manu para bi nohoi de, 7 years old ke tu non-local para na. Assam manu hi hobo, non-local para enika rape kura tu hoile aro bi ami khan Naga manu khan tu silent hoi jaise, ekdam chup hoi jaise. Ki hoise? Kunuba nimite hi ami khan ghussa dikhabo, kunuba nimite hi mon dukh dikhabo na, kunuba nimite tu tai khan ki kuribole ase, ini hobole dibi na, murile bi bachile bi ini charibi koi kena ami khan ini chari dishe koile hobo? Ami khan etu khan bi chari dishe koile aro ami khan nijor manu para kura tu hoile ami khan nachari kena aro non-local manu para ena kura tu ami khan ini chari dibole mon ase naki? Naga manu khan ki hoise? Awaz uthabole mon nai naki? Na etia tu current jai jaise. Na etia tu ekjon nimite iman takat pura philai dishe, energy pura philaishe. Aro kunuba nimite tu energy nai, awaz nai. Ahibi na, ami khan sob manu kunuba logote khara kurishe aro alag manu logote bi, alag manu karne bi khara kuribo to. Ami khan sob awaz uthabi na. Ami khan ena chupchap thakishe koile aro bi etu para bia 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 luk kuri jabo bi pare to. partiality kura nishina ase na. Moi eni bhabna kuri sa tu partiality kura nishina. Kunuba nimite hi iman manu khan para ekdam YouTube bi pharta Nagaland, North East, ini whole world hilai dishe. Aro 7 years old choto bacha ke, etu bi Naga manu hi ase. Nijor manu hi ase na. Etu nimite tu ami khan awaz na ulai kena chup chap hoi jaise, silent hoi jaise, eku awaz nai. Moi kali aro aji bi eman news te moi check kuri ase. Etu nimite tu awaz utha kun bi nai. Moi jua kali na porsong din te moi news te hunishe, Global Window te na. Etu hi ase, aro ekjon manu para etu tai la YouTube te di kena ase. Nohole ami na dikha, nohole ami na ekta bi enika dikha nai. Etu 7 years old nimite khara kura aro awaz utha tu kun bi dikha nai de. Etu karne morom para apni khan sob manu bi, hoi, ami khan enika dur dur te thaka manu khan, bosti te thaka manu khan para tu eku kuribole napare de. Hoile bi apni khan tu jaga te thaka manu khan para hoile bi civil society khan aro NGOs khan ki ki la group bishi thaki ase nohoi. Ami khan society khan alag alag bishi ase toh. Aro churches para bi hoile bi awaz uthabi na. Kile ami khan bacha nimite eku nabhabi kena aro eni thaki ase. Ulta 14 nimite enika khara kuri ase, awaz uthai ase koile, 7 years bacha nimite toh ami khan sob aro bi etu para over, etu para khara khara kuribo lage toh na. Hoile bi kun para bi awaz na uthai kena, moi tu bishi mon dukh kurise de, bishi mon dukh lagi ase. Khandan sai na ki o na, aro tai khan laga background sai ase na ki? Kunuba background bhal thaka manu khan nimite hi khara kuribo. Background thik nathakile etu khan nimite etu khara nakuribo. Enika bi ase na ki? Hoi, etu 7 years old bacha aro 16 years old bacha, etu khan laga khandan aro tai la background tu ki ase? Moi bi najane de, eku najane, moi eku idea nai. Hoile bi tate thaka manu khan para tu jani thakibo na. Jani thakibo toh, etu karne ami khan kunuba logote partiality kuri kena nasai kena kunuba alag manu logote bi equal aro bi kali bi porsong bi look kuribo bi pare toh na. Etu khan sob ke same treat kurise koile bishi bhal hobo koi kena moi ami laga mon dukh, etu ami khan Naga manu khan logote aji bishi mon dukh hoa karne moi koi di ase. Kunuba para tu moi enika koi thaka bi complain bi kure na. Hoile bi Naga manu ase toh, nijor manu ase toh, mon dukh ase toh, nijor bacha nishina hi bhabna kuri toh, etu karne moi etu koa te kunuba sentiment hurt kuri kena thakise koile moi ke maaf kuri dibi. Hoile bi ami khan sob awaz uthai kena etu nimite bi fight kuribo koile apni khan bi awaz uthabi de aro khara kuribi de koi kena ami laga video yate para hi ami khotom kuri di ase. So last tak sai dia karne bishi thank you. Ami koa tu hosa ase na misa ase apni khan bi comments te likhi dibi aro ami khan eke logot khara kuribo de koi kena apni khan logote etu bi aro bi repeat koi ase. So bishi thank you. Next video te log kuribo. Bye bye.